Saurang lalaki berinisial BS, baumur 27 tahun, warga Jalan Dahlia, Kelurahan Telawang, Banjarmasin Barat, membuat resah warga di kawasan Jalan Tunas Baru, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, lantaran sering bertransaksi narkoba. Akibatnya, BS diringkus unit Reskrim Polsekta Banjarmasin Barat malam Kamis 17 Maret 2021. Pemirsa, berikut untuk kabar nang selengkapnya. Seorang lelaki berinisial BS berumur 27 tahun, warga Jalan Dahlia, Kelurahan Telawang, Banjarmasin Barat, membuat resah warga di kawasan Jalan Tunas Baru, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, lantaran sering bertransaksi narkoba. Akibatnya, BS diringkus unit Reskrim Polsekta Banjarmasin Barat malam Kamis 17 Maret 2021. Selain mengamankan pelaku, petugas kepolisian jua menyita 55,8 gram sabu nang terbagi dalam empat paket, handphone, wan sebuah dompet. Pelaku wan barang buktinya diperlihatkan wayah gelar perkara di Mapolsekta Banjarmasin Barat tengah hari Senin 22 Maret 2021. Kapolsekta Banjarmasin Barat Kompol Masuryo Kartiko melalui Kanit Reskrim Polsekta Banjarmasin Barat Iptu Yadi Yatullah wayah takuni Prima TV memadahkan, pelaku merupakan kurir sabu nang sudah sebulan menjalani bisnisnya. Menurut keterangan pelaku nang merupakan buruh bangunan ini, ujar Yadi Yatullah, terpaksa menjadi kurir narkoba lantaran terhimpit kebutuhan ekonomi. Ini tetap di safe house di gudang itu menunggu pesanan. Jadi kalau ada pesanan, atasnya tadi Mister U tadi menelpon ke dia, dia yang mengarahkan antar ke sini, antar ke sana. Sudah berapa lama katanya, Pak? Kenapa? Sudah berapa lama? Sementara itu, pelaku terancam pasal 112 ayat 2 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun 2009 tentang narkotika dengan ancaman 5 tahun penjara.